Finally, andito na kami ulit sa Lantaw. Binalik namin si Charlotte. Miss na niya si Hina Putput, yung kapatid niya. Hina Putput! Andun na sumisilip si Hina Putnaput. Naput! Sumisilip na si Naput-naput. Miss na nila. Yun. Nag-unahan na. Yun. Takbo. Takbo ko si Hina. Ay, Hinaput. Ayan na si Hinaput. Hi, Hina. Andito na si Hinang maldita. Wait. Go. Sige, takbo. Takbo na sila. Doon na kami. Yun. Takbo na. Hala. Diyan na naman. Kiti na si Hina. Ay, hala. No. Don't jump on me. Ay, naku, iya. Kainaman. Don't jump. Andito naman si Kupiro. How are you, Kupiro? No, don't jump. No. Ang dumi. Stop. Kupiro. Hala, nawala na. Nasira na naman. Kupiro. Dito na si Kupiro namin. Nasira na naman, Yan, dumi na naman ang sahig niya. Charlotte, ay, Naput. Inis ka, Naput. Naput. Okay, bye-bye.